E bé, aquest matí que soy anat a Quiner, a l'esquina, a Plasença, après que soy tornat, que em soy canviat, e que em soy pres los paneu dintre la Palomera, e que soy anat a la Palomera, plaça los paneu, e voilà, e après que 11 hores, 11 hores e mitja que menjant, après dins de siesta, e voilà. E aquesta vespre que soy anat dallo gendre alla deixateria per portar matalàs e somier. E après que em soy reposat, així, a la taula, que espiavo lo seu, que jeu a bu, e que jeu ben. Voilà. Premo que domà lo temps que va canviar, que non sa drin de pluja. Voilà. Ha dit que veiran domà.